Orobotioru oroikrano togos kabosioni go abananchi bagendete kubwatka ebirengerere byabo kubwatkana n'omuswada bw'ekibeso yobetho wikiwa bosio bw'ebunge abworit koregoro ekerobano orache wakerwa ekura n'abachumbe goseno chiwetwa gosego tuterware nigo igati ababenyi bomucho busongo babere bawesoke na gukwanira engane yega asabange babo baruro kuborewo cyase abachumbe gutaiti omuswada oyo askiri bagotabula nigo obogima bogenderete gokonga na igamanke aliaraso muswado yo nigarache ko baletera egetiro ase okwenyorera engere yabo chingagiye chinigo baruro kubore go cyase serikali nabo igo abanyanyimbo ko bachingaki kinyororo ekero bakorobekana eliyo korera obosibole bwabo muri ketoro nelfa noroboti urasobime abamenyi be county ya Kisii nigo basanga ebirengereri byabo igoro y'omuswada bw'ekibesa oyuo ogochigwakirwa ekura abwe ankyo. Kwa jina naitwa Karen Achieng' Olala Kindube. Mimi ni mfanyabiashara ya daraja ya kuuza chakula. Hii maneno ya bill tax ya jana ikutufurahisha sisi wananchi ya chini. Nigo bateba obugima bwabeire bogokonga ase batali kunyara goikerania amagania abo akera lituko. Hii maneno mimi kama mfanyabiashara ya chakula hapa, maisha imekaa ngumu kabisa, hata chakula obugima bwakongire nona abana kwende school sai kwabeire gasiengo ate sababu kere ibintu byachire igoro uchumi eko bengo nande evalue yechibese go chance bana injimbari konyora besa bakonyara gochigo save achi sako chiri bago save noni gari soko mo kichironi ko twakore byasa ndurgo twara besa to gochikoira ni egera tuwe kunani kura chwo mo bwako ngina bana amatoka ato kongerete uchumi gochire comment abani gabuna uchumi ge kongete gabuna amatoka twara tata ko uchumi tata no are saiga agundire uchumi yabere mbase kenyingi nigo boigo basaba baraiba bokorwa chibunge ao elinde banyare kunyutuguterare omuswada oyuo abwe ankyo umweshimiwa Nonchoki tafadhali anyogo kuiwekerera kyo mwana inchi oli ogwakirite kura etogosaba uno monchari bwake kure abuno bonde twari gusaba igangi bagende nekera gochigwake kure eyu keno nalio bugima buratobere biyese nginjo aho chikwaka yese ndimito byashire wakonga mono. Bunge wangu kama alipo okuome apige no kwa sisi mwananchi ya chini, atujali maisha yetu. Chumba wana na alfa miruka yoko genda gari gaki torikere no egera na ituto nyore nginjo tokomenya Boigomba okoboko okorobekana okwogwa korekanete abwigoro anene imeyo mocho Nairobi ase basaba eserikali kobaine kilio borendi abanyanyimbo banyare koba abana inchi chinga kichinyororo ekero bakorobekana asa maandamano aya asobumaene abantu babwatira ikyabo yo kwandamana ekiagero uchumi yakongire na ubagwakane tax basigari batige kuminyokia abantu Wate late yo wakara maandamano esiria mwananchi andamana samani kali simo kutoka kero bakwandamana abananchi ngo kubaruta chidiaga askari kaba responsible asoko rendo mwananchi tali asoko miso mwananchi kera bakora abantu bakwandamana tafadhali mbako nyokominyoki bantu igo barra abantu bariro labda babugate bakogosa na bawenta kominyokini bari bakwandamana bakweta gochia bakura bokongumbo yo kicha monto tasari gento kiabande manda bana endere biyanda bi nere biyabandamana nere biyatwandamana na inche kindo yo mabo nande yinkwandamana ngego basibare bwana masigari tabaisa kondutera diagasi kende yasi tankuna na inche ni nganje irangandamana byo nebirengereri byabamenyi be county ya Kisii kobwatekana no muswada oyue orache bwakirwe kuramambi Ronel Fan DZTV daraja 2 Bienvenido mariketo Ronel Fa ase oroboti orore